Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Налук пуҫтарасси 30 процента яхӑн ӳснӗ. Министрсен кабинечӗ пӗрремӗш кварталта бюджет мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗ. 200 ытла мероприятие 130 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Республика Ҫӗнтерӳ кунне уявларӗ. 80 000 гектар акнӑ. Елчӗк, Вӑрнар, Патӑрьел тата Комсомольски районӗсем хальлӗхе малта. Палӑртнӑ лаптӑкӑн ҫурринчен иртнӗ. Ӗнер пирӗн ҫӗршыв Ҫӗнтерӳ кунне уявларӗ. Мероприятисем кашни хулапа ялта иртрӗҫ. Митингсемпе концертсене вилӗмсӗр полка 120 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Анчах малтан пурте Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн вӑрҫӑ хирӗнче юлнӑ салтаксене, тылра ырми-канми тӑрӑшса пуҫ хунисене, паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймен ветерансене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххи хучӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗр кун маларах Шупашкарта пурӑнакансем Богдан Хмельницкий урамӗнчи масар ҫинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта хулари госпитальсенче вилнисене асӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш госпитальсем 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗсем 17 пулнӑ. Шупашкарта ҫеҫ тӑваттӑ. Вӗсем шкул, клуб, пединститутӑн ҫӗнӗ корпусӗнче вырнаҫнӑ. Республикӑра пурӑнакансем эвакогоспитальсене май килнӗ таран пулӑшнӑ. Тумтир, апат-ҫимӗҫ кӳрсе килнӗ, усӑллӑ ӳсен-тӑран пуҫтарнӑ. Аманнӑ салтаксем валли 41-мӗш ҫулта ҫеҫ 97 литр юн пуҫтарнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан вара 40 хут ытларах. Апла пулин те пурне те ҫӑлма май килмен. Ҫак плитасем ҫинче 86 офицерпа салтак ячӗ. Вӗсене асӑнса иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче кунта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм уҫнӑ. Вӑл 80-мӗш ҫулччен Атӑл хӗрринче Мухтав монументне уҫиччен ҫуннӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа кашни пиллӗкмӗш ҫын тухса кайнӑ. 200 пин ҫынран ҫурри тӑван килне урӑх таврӑнман. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вӗсен ывӑл-хӗрӗ, мӑнукӗсемпе мӑнукӗсен ачисем Мухтав монуменчӗ умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анна Иванова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине виҫӗ пиччӗшне ӑсатнӑ хыҫҫӑн тухса кайнӑ. Пӗр тӑванӗсем ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ. Калинински облаҫри Великие Луки хулине ҫитнӗ чухне ҫурҫӗр иртнӗ ӗнтӗ. Пирӗн эшелон питӗ вӑрӑмччӗ унта, танковый войска та, конной арми те куҫатчӗ, солдат, рядовой солдат питӗ нумай пулнӑ. Ҫав ҫӗр эшелон ҫине ҫичӗ самолет килчӗ истребитель каҫкипе. Вара пирӗн эшелона аркатрӗҫ. Пирӗн продуктӑсем пӗтрӗҫ унта, ҫул пӗтрӗ. Пуҫ хунӑ кашни салтак ячӗпе пӗр минут шӑп тӑрас пулсан тӗнче 50 ҫуллӑха шӑплӑха путӗччӗ. Ҫак самантра кашни хӑйӗн паттӑрне аса илет. Эпир кунта килмесен тот темскер туса тем туман пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та кунта килтӗмӗр паян. Манӑн папа Берлина ҫитнӗ. Вӑрҫӑран вӑл пӗр куҫсӑр килнӗ. Ну, тем не менее, ӑна этот инвалид паман. Хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене асӑннипе танах пуҫтарӑннисем хыпарсӑр ҫухалнисемшӗн те чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче 8 миллион ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, тепӗр 2 миллионӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӗсен ячӗпе ҫӗршыври кашни хуларах ирӗн-каҫӑн ҫулӑм ҫунать. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫак хӑрушӑ кунсене манмалла маррине, унран ытла тавӑрма юраманнине аса илтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Александр Петров. Тӗп мероприятисем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртрӗҫ. Ҫанталӑк пӗлӗтлӗ те ҫумӑрлӑ пулнине пӑхмасӑр парада халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем пин-пин ҫынпа тулчӗ. Ватти-вӗттипе ҫамрӑксем, хула ҫыннисемпе хӑнасем. Чӑваш халӑхне Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламласа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ сунчӗ. Пуҫтарӑннисемшӗн кӗтнӗ самант – ҫар парачӗ. Хӗрлӗ тӳремре ҫар офицерӗсем, полици ӗҫченӗсем, ҫӑлавҫӑсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӗҫ-пӑшалран пуҫласа паянхи ҫар техники таранах курма май пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи мухтавлӑ Т-34 танк, «Катюша» ракета комплексӗ, артиллери хатӗрӗсем. Паян ҫарта усӑ куракан ҫӑмӑл автомобильпе бронетехника. Юланутҫӑ казаксем кӑтартакан ӑсталӑх сывлӑшра тӗрлӗрен ялавсемпе ярӑнса анакан парашютсен хӑюлӑхӗ те ҫынсене тӗлӗнтерет. Ҫӗнтерӳшӗн пӗрисем фронтра, теприсем тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ тӑнӑскерсем ҫитӗнекен ӑрушӑн яланах тӗслӗх пулӗҫ. Чӑваш Енрен 200 ытла пин ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫурри ҫеҫ тӑван киле таврӑннӑ. Кашни ҫемье тенӗ пекех ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Ҫак кун вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ. хунисене асра тытса вӗсен тӑванӗсем «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнчӗҫ. Хулан тӗп урамӗпе вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утса аслашшӗпе асламӑшне, кукашшӗпе кукамӑшне манманнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак акцие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫулленех хутшӑнать. Хальхинче те вӑл ҫемйипе ашшӗн тата аслашшӗн сӑнӳкерчӗкӗсемпе утӑма хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров, Расиль Мухаметов, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев, Олег Якимов. Ветерансен йышӗ кашни ҫул чакать, апла пулин те уяв мероприятийӗсене хутшӑнакансен йышӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫакна районсенчи тӗслӗх те ҫирӗплетет. Малалла республикӑри ялсемпе хуласенче уява мӗнле ирттернине курма сӗнетпӗр. Ҫӗршыври чи пысӑк уява Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тума Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 800 ытла ҫын тухса кайнӑ шел пулин те ҫурри ытла каялла таврӑнайман. Вӗсене асӑнма тата халӗ пурӑнакан ветерансене саламлама Ҫӗнтерӳ паркне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Ҫӗнтерӳ кунӗ, паллах, ман пурнӑҫра та, пирӗн ҫемье пурнӑҫӗнче те, ача-пӑчасен шкул коллективӗнче те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Эпир ӑна кашни ҫулах аса илетпӗр. Мӗнле калаҫҫӗ ӑна, эпир хамӑрӑн историне пӗлмесессӗн пирӗн малашлӑх ҫук вӑл. Ҫавӑнпа та эпир ҫакна тӑрӑшатпӑр атьсен патне ҫитерме. Ҫак вӑрҫа пирӗн ҫемьерен мӑн асатте манӑн атте енчен тата манӑн анне енчен хутшӑннӑ. Вӗсем пурте хыпарсӑр ҫухалнӑ. Тата пирӗн ҫемьерен манӑн мӑн асаттен пиччӗшӗсем хутшӑннӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ киле таврӑннӑ, пӗри аманнӑ. Маншӑн та пирӗн ҫемьешӗн те Ҫӗнтерӳ кунӗ питӗ пысӑк уяв. Эпир ҫак кун сӗтел хушшине кӗрсе ларса хамӑрӑн мӑн асаттепе мӑн асаннесене аса илетпӗр. Вӑрҫӑ ӗнтӗ кашни ҫулсерен аякка юлса пырать. Ҫавах та вӑрҫӑ ахрӑмӗ иртсе каймасть. Куҫҫуль халь те типмест. Аса илсе мӗн тӑваҫҫӗ пӗр хамӑр кашни ҫемьерех ҫухату пулнӑ. Вӗсене астӑватпӑр, асӑнатпӑр, тав тӑватпӑр, сума сӑватпӑр. Эпӗ астӑвасса 40 ҫул каялла ҫак Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнатчӗҫ питӗ нумай вӑрҫӑ участникӗсем. Шел пулин те, паянхи куна илес пулсан, тӑрса юлчӗ пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранӗ Вячеслав Иванович Иванов. Вячеслав Иванова ҫар ретне 1943 ҫулта илнӗ. 18 ҫулти каччӑ Инҫет Хӗвелтухӑҫ чиккине лекнӗ. Танкист япун самурайӗсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Сивве те выҫлӑха та парӑнтарнӑ Вячеслав Иванович. Апла пулин те ӑна вӑрҫӑ терт-нуши ҫапса хуҫман. Япони вӑрҫине кайса унта та питӗ хаяр вӑрҫӑ пулчӗ. Тинӗсре ҫапӑҫма пулса. Унта шотсӑр ту, сопкӑсам. Вот ҫанта еп тяжелый артиллеринче тягачпа тортса ҫӳресе пушкӑсене. Вот ҫав сӑртсенчен каҫнӑ чухне шотсӑр опасно пулса, прямо опасно. Ҫарм качасам нумай ҫухалчӗҫ пен, нумай ҫухалчӗҫ. Хальхи пурнӑҫпала пурӑнма лайӑх, лайӑх. Пурте пур халь пен. Только ӗҫлемелле халӑхпала обществӑра килӗштерсе пурӑнни самый пысӑк япала. Ҫатракасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗрле пуҫтарӑнса аслӑ ӑру ҫыннисен паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫманнине палӑртрӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене чысласа лартнӑ палӑк патӗнчи сӑваплӑ вырӑна кӑшӑлсем хурса пӗр минут шӑп тӑнӑ хыҫҫӑн шкул ачисем савӑнӑҫлӑ маршпа утса иртрӗҫ. Солдатов Василий Евстафьевич, Сорокин Алексей Илларионович, Филиппов Максим Филиппович, Хитров Семен Трифонович, Хренов Алексей Никифорович. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен 72 салтака кӗтсе илеймен. Ку мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешме тухса кайнисенчен ҫурри ытла. Таврӑннисем те паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймен. Вӗсен ячӗсем халӗ асӑну хӑми ҫинче. Ҫак палӑка Павел Маркиданов староста пуҫарӑвӗпе ял ҫыннисем пӗлтӗр ҫӗнетнӗ. Халӗ те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тирпей-илем кӗртнӗ ӑна. Ветерансем пиртен уйрӑлса кайни тата та яваплӑрах пулма хистет. Паянхи ӑру патне вӑрҫӑ чӑнлӑхне пирӗн ҫитермелле, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Эх, левый, левый, все идут, а мальчишки следом радостно бегут. Ҫак районти Ишек ялӗнче вара Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Ӑна вырӑнти фермер укҫи-тенкипе ҫӗкленӗ. Вӑрҫа тухса кайнӑ 138 ветеранран ӑна иккӗшӗ ҫеҫ курайрӗҫ. Тантӑшӗсене асра тытнӑшӑн, вӗсене манманшӑн хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Ишексем Вилӗмсӗр полк акцие те хастар хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрин аллинче вӑрҫӑ салтакӗн портречӗ вырӑнне хушаматпа ятне ҫырнӑ плакат. Ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайман ҫамрӑк салтаксен асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗкӗ те юлман. Теприсен вара хыпарсӑр ҫухалнисен вилтӑприйӗсем те ҫук. Апла пулин те вӗсен ячӗсем пӗр ӑруран теприн патне куҫаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче Вилӗмсӗр полка тата парада хутшӑнакансем ял урамӗсем тӑрӑх утса тухрӗҫ. Унтан палӑк умне чечек ҫыххисем хурса кашни паттӑр ятне асра тытма сӑмах пачӗҫ. Районти культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем шкул ачисемпе тата районта пурӑнакансемпе пӗрле вӑрҫӑ ҫулӗсенчи юрӑсене аса илчӗҫ. Спасибо вам, родные наши деды, что путь прошли великий до победы. Спасибо вам за мир над головой. Ҫӗмӗрле районӗнче вара ветерансем тӳлевсӗр фильм курма пултарчӗҫ. Культура учрежденине пӗлтӗр уҫнӑ пулнӑ. Хальхинче аслӑ ӑру ҫамрӑксемпе пӗрле «Время первых» картинӑна курчӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Паян Михаил Игнатьев Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн пайташӗпе Александр Сергеевпа тата ядерлӑ физика институчӗн пуҫлӑхӗпе Николай Зивьяловпа тӗл пулчӗ. Пухӑннисем Чӑваш Енре регионсен хушшинчи ядерлӑ медицина центрне хута ярассине сӳтсе яврӗҫ. 2016 ҫулта Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова килсе кайнӑччӗ. Ҫавӑн чухне вӑл ядерлӑ медицина центрне уҫма пулӑшма хатӗрленнине пӗлтернӗччӗ. Михаил Игнатьев шыҫӑ чирӗпе аптӑракансене сипленме хамӑр патрах пур майсем те пулмаллине палӑртрӗ. Ҫынсен нимӗнрен хӑрамасӑр телейлӗ малашлӑха ӑнтӑлма пултарччӑр, терӗ. Паян Александр Сергеев академик та республикӑра ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пур условисем те ҫителӗклине ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑн пекех ларура ятарлӑ программа хатӗрлесе Протон шайӗнчи сиплев центрӗ уҫас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Унта та тӗпрен илсен хамӑр ҫӗршыври технологисемпе усӑ курӗҫ. Самолетпа вӗҫекенсен йышӗ ӳснӗ, автобуспа ҫул ҫӳрекенсем сахалланӑ. Ҫакна автомобильсем нумайланнипе те сӑлтавламалла. Автоҫулсен пахалӑхне ӳстересси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет тупӑшӗ пӗрремӗш кварталта 9 миллиард ытла, ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 20% ытларах. Налуксен калӑпӑшӗ 30% яхӑн ӳснӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен тавӑрса памалла мар пай 3 миллиард тенкӗ. Патшалӑх кивҫенне чакарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ финанс министрӗ. Вӑл ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пӗр миллиард тенкӗлӗх сахалланнӑ. Республикӑри автомобиль ҫулӗсене тӑвасси, вӗсене тӗпрен ҫӗнетсе юсасси мӗнлерех пурнӑҫланнипе Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов паллаштарчӗ. Пӗлтӗр 139 километр автоҫула ҫӗнетнине пӗлтерчӗ вӑл. 230 ытла ҫурт-йӗр картишне юсама май килнӗ. Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республика урлӑ иртекен федераци тата регион ҫулӗсене юсама уйӑрнӑ укҫа-тенкӗн пӗр пусне те урӑх тӗллевпе усӑ курмӗҫ. Аварисен сӑлтавӗ те чылай чухне ҫул пахалӑхӗпе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та юсав организацийӗсен хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе тӳрре кӑлармалла терӗ вӑл. Ларура пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш кварталта вӑл 102 тенкӗ ӳснӗ, 8440 ытла тенкӗпе танлашнӑ. Куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинкки 19 тенкӗлӗх ӳснӗ. Ҫуркунне пахча-ҫимӗҫ хакӗ ҫулсерен ӳсет. Кӑҫал та ҫаплах пулса тухнӑ. Ҫӗрулми 11 тенкӗлӗх хакланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аш-пӑш, пулӑ, сахӑр хакӗсем чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Республикӑра ҫур аки малалла пырать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хуҫалӑхсем тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсене 80 пин гектара яхӑн акма ӗлкӗрнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш тата Етӗрне районӗсенчи ака ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Аграрисен умӗнче мӗнле йывӑрлӑхсем? Республикӑри хуҫалӑхсем ҫур акие хӑҫан вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ? Малалла тӗплӗнрех. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗ ҫывӑхӗнчи уя кӑҫал урпа акаҫҫӗ. Ҫак культурӑна «Свобода» хуҫалӑхра палӑртнинчен те ытларах туса илме палӑртаҫҫӗ. Семенасемпе те пирӗн достаточно ҫитеҫҫӗ вӗсем, хатӗрленӗ. День посевӗ пӗр протравлить туса акапрӑна стопроцентно. Ӗнтӗ обработка почвипе ӗнтӗ пыраҫҫӗ, тракторсем ӗҫлеҫҫӗ уйра. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пирӗн вунҫиччӗмӗш ҫул валли ӗнтӗ акса хӑвараппӑр ҫурхи культурӑсем 760 гектар ҫинче, озимойсем акса хӑварнӑ 460 гектар ҫинче. Пурин те зерновойсем пулаҫҫӗ 1200 гектар. Республика Пуҫлӑхӗ аграрисене патшалӑх малашне те пулӑшу парасса каларӗ. Паллах, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртекенсене пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Паян элитлӑ вӑрлӑх акакан, технологие пӑхӑнса тӑракан, удобренисем сапакан предприятисем самай тухӑҫ илеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑхра вара ҫерем ватаҫҫӗ. Ку лаптӑка кӑҫал тара илнӗ. Кӑҫал ҫӗрте нӳр ҫителӗклӗ, анчах пӗрмай ҫумӑр ҫуса тӑнӑран ӗҫсем тӑсӑлса кайма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни уяр кунпа усӑ курма сӗнчӗ. Яшка ҫиетӗр, хирте. Игорь ҫитереҫҫӗ. Миҫе акма пуҫлатӑр? Тӑваттӑра? Ма ҫиччӗр анчах вара. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ. Ӑна валли хуҫалӑхра трактор-машин ҫителӗклӗ. Апла пулин те ҫын тӑрӑшулӑхӗсӗр ӗҫ малалла каймасть. Механизаторсене калас пулать, пӑртак придавлить туччӑр гидравликипе, ҫилӗ вурцелатӑри. Кайран вара подгоне пулать, кайран уборки, кайран комбайнсем ҫӗмлӗҫ. Кайран агроном эсир калатӑр, эпир виноват мар тетӗр. Паян республикӑра хӑмла ҫитӗнтерекенсем нумай мар. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнчипе танлаштарсан лаптӑк самай пӗчӗкрех пулин те «Ленинская искра» симӗс ылтӑн ҫитӗнтерессипе паян та мала хурать. Ӑна 26 гектар ҫинче ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен 22 гектарӗ ҫимӗҫ парать. Халь эпир пур ӗҫе те тенӗ пекех механизировать тунӑ, привод кӑлармӗт-ха, юпаритсем пукалпа касатпӑр. Яваламаллине уна шутласа кӑларман-ха, пукалпах яваламалла хӑмлана. А так ҫакма, татса прицеп ҫемйине комбайн ҫинче веҫех механизированный пирӗн. Малалла аталанас тарас тата шухӑшсем пур. Пӗр 50 гектара ҫитересшӗн хӑмла. Халӗ хуҫалӑхсен умӗнче тӗп тӗллев – ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстермелле. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ака ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӗҫ вӑхӑтне ӳстерме те хатӗр. Ҫанталӑк ҫеҫ кун патӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.